hong seh khangno makaite tungah nakpi takin ah lungdam hang. In ah thupan cih ciangin ah tomkim cing hi leh zong thupi dih ven maw taw. Ahi zongin ah tawm pen nai lang bang ngen ning maw. I ngen ciangah laklawh thei ahih ciang vete. In ah a diakdiak in ah kei thu ngen ding hi lo ka hih manin ah ei bel a kimumu sa hi hangin Topa kammal tawh kipan pah ciatciat ni maw. In ah pawlpi i cih pen building, inn khat peuh ahi kei leh mipi kikhopna cih bek hi lo hi. Topa Jesu a khempeuh mete kha lamah i kilawmtatna mun ahi. Halleluiah. Kha lamah kilawmtatna mun. Amen. Sawltak a lian 2 a neu 43na bulphuh ding hi hang. Paul in bang na ci hiam cih leh, lim le na lamdang tampi bawl uh a, thu um mi khempeuh kikhawlin omkhawm, a neihsate uh zong nekhawm in ah nisimin biakinn ah kikhawl. A innte uh ah an nekhawmin kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Halleluiah. Hih pen sawltak Paul in ah ei thu um mite adingin ah nisimin i nuntakna ah i zat ding ahi hi. Hih sungah biakinn pawlpi i cih pen building mawkmawk hi lo hi. Khel ding hih sungah na sim le uh cin ah pawlpi sungah kigensiat nading zong hi lo hi. Min le za deihna long zong hi lo hi. Minthan nopna zong hi lo hi. Hazatna mun zong hi lo hi. Minam kideidanna mun zong hi lo hi. Halleluiah. Topan hong telsiamsak ta hen. Sawltak a lian 2 a neu 43 panin ah simsuk le hangin ah 47 ciangah kimu thei hi. Johan a lian 3 a neu 5na Jesu in a nung a mantakin ah kong genin ah mi khatpeuh in tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding ci. Tua ahih manin ah Johan in ah a pulak mah bangin ah i nuntakna sungah bang khel ding om hiam cih ei le ei, nang le kei i kisittel ding thupi hi. Topan telsiamsak ta hen. Pianthakna pen kha tawh suahkikna hi. Khazih, khagah kipattahna ahi hi. Pianthakna pen Pasian sep hi a, eite sep hi lo hi. Kikhelna pen kisikkikna hi a, kilehkikna ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah nang le kei Topan ah a ngei bang dingin Topan deih lo hi. Amen. Sawltak a lian 2na sungah lim le na lamdang tampi bawl hi. Tua ahih manin ah nisimin biakinn ah kikhawm hi. Eite pen khat veivei ciang kal khat khat vei i kikhop ding zong hamsa sa kei ve hang maw. Tua ahih manin ah hihte sungah pen Topan thu um mite pen biakinn ah kimutuah a, biakpiakna piakhawm ding Topan deih ahi ve. Tua ciangin ah khat le khat kideihsak ci ahi ve. A Lai Siangtho sungah ka mawk gen hi lo, na na en le uh cin maw. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh i sepkhopna hi. Tua pen Topa nun, Topa i deihna nuntakna hi. Johan a lian 3 a neu 10, Jesu in a mantakin ci ahi ve. Pasian kammal pen tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding ci ahi ve. Tui le Kha Siangtho tawh suahkikna i cih pen nu sung pana suak hi lo in ah, nu sungah lut kikin suak hi lo. Kha Siangtho tawh ci ahi ve. Kha Siangtho deihna bangin ah Topan hong telsiamsak ta hen. A nungta dingin Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah pawlpi i cih pen building mawkmawk hi lo, kipawlkhopna mawkmawk hi lo. Nisima hotkhiatna ngah mi a kibehlapsak ding hi mawk hi. Kihazatna mun zong hi lo, Kimuhdahna mun zong hi lo. Minthan nopna mun zong hi lo. Tua ahih manin ah kei gen hi lo. Lai Siangtho sungah Sawltak a lian 2 a neu 43 pan 47 ah na ensuk ding. Tua ciangin ah i nuntakna sungah nang le kei, kei bang, Pasian Kha Siangtho nuntak zia i cih ciangin ah khat veivei ciangin ah i ci le sa deihna hong pai thei. I lungsim sungah bang hazatna om ei. Tua bang pen hong om tak ciang, ei, hih pen Kha Siangtho deihna hi lo. Taikhia cih pah ding. Nang nuntakna sungah teel ding nam nih ta om ding ahi ve. Mihing khat i hih nak leh. Tua hi ciangin ah Kha Siangtho deihna le Kha Siangtho deih loh. Hazatna, muhdahna, huatna, enna, Galati sungah zong na na kigelh hi. Tua ahih manin ah hihte kawmkalah khialhna i neih leh aw Topa mai-ah kiniamkhiat ding hi hang. Tua ahih manin ah kilehkik a mate, U-turn ding hi hang. Tua ahih manin i U-turn tak ciangin ah Topa in ah lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah i ki U-turn dingin ah tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah Philippi a lian 3 a neu 20na ah, ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi, ci hi. Lawp mahmahna tawh ngak ding hi. Halleluiah. Lawp mahmah ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Paul in a gen mah bangin ah, ka sih leh zong Topa ading, ka nuntak leh zong Topa ading, a ci kim ding Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Paisuk zahzah. Luka lian 9 a neu 23na, mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin nisimin a singlamteh pua-in hong zui ding hi. Hih pen lian ahi ve Pasian in ah. Nisimin ah singlamteh pua ding ci mawk ahi ve. Khat veivei ciangin ah i haksat hun zong om mah hi. I lunglen hun zong om mah hi. Ahi zongin ah i lunglenna panin ah Topa hong itna lianzaw lai hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khutbetna pia ziahziah ni ei. Ei deihna bekbek ultungsak lo ding. Tua ahih manin ah innkuan sung bangah khat veivei ciang kei bang, kei deihna bekbek ka liatsak zawk ciangah pen buaina om thei e maw? In hawmthawh, i zi tate khawng kihawmthawh e. Pasian in ah i zi tate khawng pen hong bang ahi ah nuntakna hong piaksak hi kei leh pen en bangmah hih thei lo. Tua ahih manin ah kei a kipanin ah i nuntakna i kikhel ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah thu um mite pen i nuntakna sungah tuhun ciangin ah Pasian thu kigengen in ah, ahi hang Pasian thugen bangah kinuntakpih lo ahih ciangah mi in ah aw ci-in ah mite in hong muh ciangah pen hih nu hih pa pen a gen hangah pen a nuntakna in pia kei baw cih ciang Khazih gam tangzaisak thei lo hi. Tua ahih manin ah khat veivei kei bang hih teng panah biakinn bang pai nuam pian ta in ah bangci ding hiam, innkuanpihte khawng kai pen va hang vat le hang tua pen ci le sa deihna hi ta hi. Tua ciang hang lo ding aw hi maw ci hithiat ding. Tua ahih manin ah biakinn ah nai khat nai nih sung khitui luangah i kapkap pen a pualam ah zong zang ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa telsiamsak ta hen. Jesu nungzuite in bang zui ding hiam cih leh ci le sa deihna pen nial giat ding. Jesu cih bangbanga nuntak sawm ding. Tua ciangin Jesu galkap hi mawk hi ve. Johan a lian 14 a neu 15na ah, tua ciangin Jesu in kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi ci. Tua hi ciang Pasian in ah a it taktak na hih leh a thupiakte na zuih kul lai ve. US gam sungah tung in ah citizen gam mi nei leh US law pen na zuih loh phamawh ahi ve. US law pen ka lian dehtaka gen bel a na neih ding ahi ve. Tua ahih manin ah eite pen Lai Siangtho a zuite ciah ama a pen Jesu kammal pen thuman thutak pen deihtaka gen a i zuih ding hi ta hi. Na gen a na zuih kei leh pen nang le kei i kisittel ding. Topan telsiamsak ta hen. Matthai lian 6 a neu 33na ah thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nadingun thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piakthuah veve ding hi ci. Thupi le thukinom in ah mihing lam pan thupi i sak mahmah pen Topa adingin na thupi het lo ahi ve. En bang thupi sak, leitung nate thupi sak. Pasian bang thupi sak, Kha Siangtho gah thupi sak a, halleluiah. Khat veivei biakinn ah ni khat in ah antang inn khat in ip thum ta kihawm ding hi ci leh a pai lo kitam lo ding. Mai nipi ni ciang thu ngen ding ci leh tua ahi ve na nuntakna, nang bang thupi sak, ken bang thupi sak. Nisim Lai Siangtho sim ding thupi maw? Thunget ding thupi. Sum le pai zonzon ding thupi zaw maw? Pasian kammal simsim ding thupi zaw. Nang le kei i kisit ding hi. Jesu cih pen a man penpen hi. Jesu i cih pen a man penpen hi. Jesu thupiakna, deihna pen i zuih tawntung ding tua i liatsak den ding thupi hi. Tua ahih man nang le kei thu um mite liansak kei leng midangte liansak ngei lo ding. Halleluiah. Gen bel a nei ding. Thuman thutak pulak den ding. Jesu ka itna, ka lahna hi. Tuni in ah na genna le na pulakna pen i Jesu itna a lahna hi mawk hi ve. Tuni in ah hun bei liang, pai nading tampi tak om, biakinn ah nong tutna zong pen Jesu na itna hi mawk hi ve. Lusu pipi a na tut ngiungeuna zong Jesu na itna na lahna hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in ah Matthai lian 6 a neu 33 ah thudang khempeuh sangin ci hi ve. Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nadingun thupi ngaihsut masa zaw un. Lai Siangtho na en le uh cin maw? Thupi ngaihsut zaw un ci ahi ve. A dang thupi ngaihsut un ci lo ahi ve Lai Siangtho. Tua ahih manin ah tuni in biakinn ah hong pai a kuamah peuh in ah Pasian hoihna le ama i deihna bangin ah i nuntak siam a, ama i hong cih bangbang a i pulak a i nuntakpih dingin ah mimal kim Topa in ah a thakin ah thupha hong piak kim ciat ta hen. Lungdam mahmah hang ei, tua teng ci ni ei.